The Many Faces of Nature, written by Donovan. I am the wind that blows. I am the rain that falls. I am the sun that shines. I am the stars that twinkle. I am the light that guides. I am the love that warms. I am everything and nothing, all at once. Thank you for tuning in to the latest broadcast brought to you by Amini Amor in partnership with MondeVert. We sincerely appreciate your support and would love for you to like and subscribe to our channel. Les nombreuses facettes de la nature, écrit par Donovan. Je suis le vent qui souffle. Je suis la pluie qui tombe. Je suis le soleil qui brille. Je suis les étoiles qui scintillent. Je suis la lumière qui guide. Je suis l'amour qui réchauffe. Je suis tout et rien à la fois. Merci d'avoir suivi la dernière diffusion présentée par Amini Amor en partenariat avec MondeVert. Nous apprécions sincèrement votre soutien et aimerions que vous aimiez et vous abonniez à notre chaîne. Le molte facce della Natura, scritto da Donovan. Io sono il vento che soffia. Sono la pioggia che cade. Sono il sole che splende. Sono le stelle che brillano. Sono la luce che guida. Sono l'amore che riscalda. Sono tutto e niente allo stesso tempo. Grazie per aver sintonizzato l'ultima trasmissione presentata da Amini Amor in collaborazione con MondeVert. Apprezziamo sinceramente il vostro supporto e ci piacerebbe che mettiate mi piace e vi iscriviate al nostro canale. Muchas, Caras della Naturaleza, escrito por Donovan. Soy el viento que sopla. Soy la lluvia que cae. Soy el sol que brilha. Soy las estrelas que titilan. Soy la luz que guía. Soy el amor que calienta. Soy todo y nada al mismo tiempo. Gracias por sintonizar la última transmisión presentada por Amini Amor en colaboración con MondeVert. Apreciamos sinceramente su apoyo y nos encantaría que diera me gusta y se suscribiera a nuestro canal. Os Muitos Rostos de Natureza, escrito por Donovan. Eu sou o vento que sopra. Eu sou a chuva que cai. Eu sou o sol que brilha. Eu sou as estrelas que cintilam. Eu sou a luz que guia. Eu sou o amor que aquas. Eu sou tudo e nada ao mesmo tempo. Obrigado por sintonizar na última transmissão apresentada por Amini Amor em parceria com MondeVert. Agradecemos sinceramente o seu apoio e adoraríamos que você curtisse e se inscrevesse em nosso canal. Vinyago Vingi via Asili me andikwa na Donovan. Mimi enzie pepo una ovuma. Mimi enzie mvua inayonyesha. Mimi enzie jua linalonga. Mimi enzie nyota tinazonga. Mimi enzie nuru inayongosa. Mimi enzie upendo unaozendua. Mimi ni kila kitu. Na hakuna kitu. Kwa wakati mora. Asanteni kwa kujiunga na tangazo ya hivi karibuni yaliyotolewa na Amini Amor kwa kushirikiana na MondeVert. Tunawashukuru kwa msaada wenu na tungependa kama mngeweza kutupenda na kujiunga na kituo chetu.